Bienvenue à tous dans une nouvelle histoire captivante. Aujourd'hui, je vous emmène dans un voyage extraordinaire, où l'amour interdit d'un simple fermier et d'une créature magique va défier les lois du destin. Imaginez. Dans les prairies verdoyantes d'Irlande, Declan entend un chant envoûtant venant de la forêt. Ce qu'il découvre va bouleverser sa vie, Siobhan, une créature féerique d'une beauté surnaturelle. Leur amour naît, mais il est interdit par les lois impitoyables du royaume Cid. Pour sauver leur lien, Declan devra traverser des mondes mystiques, affronter ses peurs les plus profondes et faire un choix déchirant. Préparez-vous pour une histoire pleine de romance, d'aventure et de magie qui ne vous laissera pas indifférent. Alors, installez-vous confortablement, et plongeons ensemble dans cette légende intemporelle. C'est parti. Le vent soufflait doucement sur les collines verdoyantes qui encerclaient le petit chalet. Le soleil, au bord de l'horizon, baignait les prairies d'une lueur dorée. Declan, un homme solitaire d'une trentaine d'années, aux cheveux bruns ébouriffés et au regard profond, venait de finir une longue journée à travailler la terre. Ses mains calleuses reposaient sur le bois poli de la charrue alors qu'il observait le ciel se parer des teintes du crépuscule. Ce fut alors qu'il l'entendit pour la première fois, un chant. Une mélodie douce, presque éthérée, qui semblait flotter au-dessus des champs, transportée par le vent. Declan fronça les sourcils, incertain de l'origine de ce son envoûtant. Il se tourna vers la forêt à quelques pas de là, une étendue dense d'arbres ancestraux que les villageois évitaient par peur des légendes qui l'entouraient. Mais quelque chose dans ce chant l'appelait irrésistiblement. Il laissa tomber ses outils, essuya ses mains sur son pantalon de toile et avança prudemment vers les bois. « Ce n'est qu'une chanson », murmura-t-il pour se rassurer, bien que son cœur battît plus vite que d'habitude. Les arbres semblaient se refermer sur lui lorsqu'il entra dans la forêt. La lumière du jour faiblissait, remplacée par une obscurité mystérieuse que les rayons de la lune tentaient de percer. Le chant devenait plus clair, comme s'il provenait d'un endroit bien précis au cœur des bois. Declan suivit la mélodie, ses pas crissant sur les feuilles mortes, jusqu'à ce qu'il atteigne une clairière baignant dans une lumière argentée. Et c'est alors qu'il la vit. Au centre de la clairière, une femme à la beauté surnaturelle se tenait immobile. Sa peau était d'une blancheur immaculée, ses longs cheveux noirs cascadaient comme de l'encre sur ses épaules, et ses yeux étaient d'un vert éclatant, presque phosphorescent. Elle portait une robe légère, faite d'un tissu qui semblait changer de couleur au gré de la lumière, comme si elle était tissée d'étoiles. Lorsqu'elle leva les yeux vers lui, le chant s'arrêta. Declan sentit son souffle se couper. Jamais il n'avait vu une créature aussi gracieuse, aussi étrangement fascinante. « Qui es-tu » parvint-il à murmurer, sa voix rauque trahissant son émotion. La femme esquissa un sourire. « Je suis Siobhan, » dit-elle d'une voix douce et musicale. « Et toi, mortel, que fais-tu ici, si près du domaine des Cid » Declan cligna des yeux, déconcerté par ces paroles. « Cid ? Tu veux dire, les fées ? Les esprits des légendes » Siobhan rit doucement, un son aussi mélodieux que son chant. « Les mortels aiment nous donner des noms. Mais oui, si cela t'aide à comprendre, je suis de ce monde que vous appelez étrange. Tu n'aurais pas dû entrer ici, Declan. » Il sursauta en entendant son nom. Comment pouvait-elle le connaître ? « Comment sais-tu qui je suis ?» demanda-t-il, un frisson parcourant son dos. « Le vent murmure beaucoup de choses, et ton nom est souvent porté jusqu'à mes oreilles. » Siobhan s'approcha de lui, ses pieds nus ne faisant aucun bruit sur l'herbe tendre. Declan resta figé, incapable de bouger sous le poids de son regard. « Tu es un homme brave, ou peut-être simplement inconscient, » reprit-elle. « Sais-tu ce que cela signifie d'entrer dans le domaine des Cid » Declan secoua la tête, incapable de répondre. Il n'était pas certain de comprendre ce qui lui arrivait. Elle continua, son ton devenant plus grave. Cela signifie que tu risques d'être lié à notre monde pour toujours.
Les Sids et les mortels ne peuvent coexister sans conséquence. Si tu t'attardes ici, tu pourrais ne jamais en ressortir indemne. Malgré l'avertissement, il ne pouvait s'empêcher de ressentir une attirance irrésistible pour cette créature mystérieuse. Il fit un pas en avant, les mots quittant ses lèvres avant qu'il ne puisse les retenir. Si rester ici signifie être près de toi, alors peut-être cela vaut-il la peine. Un éclair de surprise traversa les yeux de Siobhan, suivi d'une étincelle qui ressemblait à de la tristesse. Elle posa une main légère sur sa joue, et Declan sentit une chaleur douce envahir son être. « Tu es fou. Mais je te promets une chose, si tu reviens ici, tu devras accepter les conséquences. Chaque nuit passée à mes côtés affaiblira ton lien avec ton propre monde. » Declan hocha la tête, incapable de se détourner. Lorsqu'elle se fondit dans la lumière de la clairière et disparut, il sut qu'il reviendrait. Peu importaient les risques, peu importaient les conséquences. Il avait trouvé quelque chose qu'il ne pourrait jamais abandonner. Et ainsi commença une histoire d'amour aussi dangereuse qu'envoûtante, entre un mortel et une créature du Sid. Declan ne cessait de retourner dans la forêt. Chaque soir, l'appel de Siobhan résonnait comme un murmure dans son âme, une mélodie qu'il ne pouvait ignorer. Sous les étoiles scintillantes, leur rencontre devenait plus profonde, plus intime. Ils partageaient des rires, des histoires, des rêves et, sans qu'ils s'en rendent compte, Declan était tombé follement amoureux. Un soir, alors qu'ils étaient assis sur un tapis de mousse douce, Siobhan brisa le silence. Ses yeux brillants, semblables à deux éclats d'aurore boréale, trahissaient une émotion qu'elle peinait à contenir. « Declan, je dois te parler. » murmura-t-elle, sa voix plus douce qu'un souffle de vent. « Ce que nous partageons est interdit. » Il fronça les sourcils, une appréhension naissante dans son cœur. « Pourquoi ? Pourquoi notre amour serait-il interdit ? » Siobhan baissa les yeux. Le peuple du Sid vit selon des lois anciennes, immuables. Aimer un mortel est un péché pour nous, et une malédiction pour toi. Notre monde n'est pas fait pour les hommes. Declan se pencha vers elle, saisissant ses mains froides mais douces. Je ne crains pas les lois, ni les malédictions, Siobhan. Tout ce que je veux, c'est toi. Une larme silencieuse glissa sur la joue de la fée. Il y a une manière pour que nous soyons ensemble, mais elle a un prix. Dis-le-moi. Je ferai tout. Elle inspira profondément. Pour rester à mes côtés, tu dois accepter un lien magique, une connexion indéfectible avec mon monde. Mais cela te changera. Tu seras à jamais lié au royaume des Sids, ni tout à fait mortel, ni tout à fait immortel. Tu seras à la fois des deux mondes, et pourtant, nulle part chez toi. Declan sentit le poids de ces paroles, mais il n'hésita pas longtemps. L'amour qu'il éprouvait pour Siobhan était plus fort que ses peurs. Je l'accepte. Si c'est le prix pour être avec toi, je suis prêt. Un sourire triste éclaira le visage de la jeune femme. Alors nous devons accomplir la cérémonie. Mais sache que rien ne sera plus jamais pareil. Le soir suivant, sous la lumière mystique d'une pleine lune, Siobhan conduisit Declan dans une clairière secrète, cachée au cœur de la forêt. La brume flottait comme un voile éthéré, et l'air était saturé d'une énergie ancienne. Des runes scintillantes étaient gravées dans le sol, formant un cercle parfait. Siobhan se tenait au centre, vêtue d'une robe argentée qui semblait faite de lumière pure. Elle tendit la main vers Declan. « Entre dans le cercle, et tiens-moi la main. » Il obéit, ses pas lourds de nervosité mais son cœur rempli de détermination. Lorsqu'il saisit sa main, une chaleur surnaturelle envahit son être. Elle commença à chanter dans une langue ancienne, et les runes autour d'eux s'illuminèrent d'une éclatante lumière dorée. Une énergie puissante monta en spirale autour d'eux, liant leurs âmes dans une danse mystique. Declan sentit une partie de lui changer, s'étendre, comme s'il devenait quelque chose de plus, tout en perdant une partie de son humanité. Quand le chant prit fin, le silence tomba.
Sioban le regarda avec une intensité nouvelle. Le lien est scellé, des clans. Nous sommes maintenant unis, pour le meilleur et pour le pire. Il l'a pris dans ses bras, éperdu d'amour. Mais au fond de son âme, une petite voix murmurait. Le lien magique qui unissait des clans et Sioban commençait à imprégner chaque fibre de son être. Dès la première nuit après la cérémonie, le jeune homme fut assailli par des rêves d'une vivacité troublante. Des visions d'un royaume lumineux, peuplé de créatures aux traits gracieux et aux regards perçants, dansaient dans son esprit. Les forêts s'étendaient à l'infini, baignées d'une lumière irréelle, et les rivières chantaient des mélodies envoûtantes. Pourtant, un froid étrange s'insinuait dans ces paysages oniriques, comme une ombre tapie derrière leur éclat. Chaque jour, des clans ressentaient un appel croissant, une force irrésistible qui l'attirait vers la forêt. Sioban, attentive à ces tourments, comprit qu'il était temps pour lui de découvrir le royaume dont il faisait désormais partie. Par une nuit sans lune, elle vint à lui, enveloppée d'un éclat éthéré. « Prends ma main, et fais-moi confiance. Je vais te montrer mon monde, mais souviens-toi, tout ce que tu verras ici a un prix. » Déclan n'hésita pas. Sa main dans celle de son aimé, il sentit une vague d'énergie le traverser, et en un battement de cœur, ils franchirent le voile entre les mondes. Le royaume du Cid s'étendait devant lui, un tableau d'une beauté presque insoutenable. Des arbres aux feuillages argentés s'élevaient vers un ciel constellé d'étoiles mouvantes. Des fleurs lumineuses tapissaient le sol, et des papillons aux ailes translucides flottaient dans l'air. Au loin, un palais de cristal étincelait, entouré d'un lac dont la surface miroitait comme un diamant liquide. Sioban guida des clans au cœur de ce paysage enchanté, lui montrant les merveilles de son monde. Ils croisèrent des Cids dans des habits somptueux, qui s'inclinaient avec une grâce calculée devant Sioban mais toisaient des clans avec une curiosité froide. « Tu es un étranger ici. Peu d'humains ont eu le privilège de fouler ces terres. Mais n'oublie jamais, les Cids respectent leurs lois avant tout. Fais attention à chaque parole, chaque geste. » Déclan hocha la tête, tentant d'ignorer le poids de leur regard. Pourtant, plus il explorait ce royaume, plus il percevait une dualité dans sa splendeur. Sous la beauté exquise se cachait une tension palpable, une rigueur implacable dans chaque sourire, chaque geste. Dans la salle du palais où ils furent conviés, Déclan observa une danse envoûtante. Les Cids glissaient sur le sol en une harmonie parfaite, leurs mouvements empreints de magie. Mais lorsque la musique s'arrêta brusquement, une dispute éclata entre deux danseurs. Un silence glacial s'installa, suivi d'un jugement rapide et cruel, le fautif fut contraint de quitter la salle, effacé des mémoires des autres Cids comme s'ils n'avaient jamais existé. Déclan frissonna. Ce n'était pas un monde d'émotions humaines, mais un royaume de règles et de conséquences. Plus tard, alors qu'il se promenait au bord du lac scintillant, il exprima ses craintes à sa bien-aimée. « Ton monde est magnifique, mais il est aussi impitoyable. Comment peux-tu vivre avec de telles lois ?» Sioban baissa les yeux, ses traits empreints de mélancolie. « Nous sommes les enfants de la magie, des clans. La beauté et la cruauté sont deux faces de la même médaille ici. Je t'ai prévenu, notre amour est un défi contre ces lois. Mais je crois en toi, en nous. Je te protégerai, tant que je le pourrai. » Cette nuit-là, alors qu'il regagnait le monde des mortels, Déclan comprit que son voyage ne faisait que commencer. Le royaume du Cid était un lieu de merveilles, mais aussi de dangers invisibles. Et pour aimer Sioban, il devait accepter de marcher sur cette ligne fragile entre admiration et vigilance. Le soleil se leva sur une matinée glaciale, ses rayons dorant les feuilles de la forêt où Déclan et Sioban s'étaient rencontrés pour la dernière fois. Mais ce matin-là, la clairière était silencieuse, vide de la présence lumineuse de sa chérie. Déclan, émergeant d'un sommeil agité, sentit immédiatement son absence. Un étrange malaise l'envahit, comme si un fil invisible le reliant à elle s'était brusquement rompu. Il fouilla leur lieu de rencontre habituel, appelant son nom dans les profondeurs de la forêt.
À chaque écho de son appel, seule la résonance de son propre désespoir lui revenait. Les oiseaux eux-mêmes semblaient avoir cessé leur chant en signe de deuil. Après des heures de recherche infructueuses, il découvrit un endroit qu'il n'avait jamais vu auparavant, un cercle de pierres anciennes, entouré de plantes qui semblaient vibrer d'une énergie mystérieuse. Les pierres étaient gravées de runes étranges qui luisaient d'une lueur fantomatique sous le soleil matinal. En s'approchant, Déclan sentit le lien magique qui l'unissait au Cid s'activer, comme si les runes essayaient de lui parler. Au centre du cercle, une marque était gravée dans le sol, un motif en spirale qui évoquait à la fois la beauté et le chaos. Il comprit que c'était un message, mais il en ignorait le sens. Alors qu'il s'agenouillait pour examiner les gravures, un souffle de vent emporta des mots murmurés, Caëlan, jalousie, amour, danger. Déclan sentit une vague de colère et de peur l'envahir. Siobhan était en danger. Il se remémora les histoires qu'elle lui avait racontées sur le seigneur Caëlan, un Cid puissant et cruel, connu pour sa possessivité et sa rancune envers ceux qui violaient les lois féeriques. L'idée que quelqu'un ait pu enlever Siobhan à cause de leur amour fit bouillonner le sang de Déclan. Il comprit qu'il ne pouvait pas rester passif. Même si le monde du Cid regorgeait de dangers inimaginables, il ne pouvait supporter de rester sans agir. Avec une détermination farouche, il jura devant les pierres anciennes qu'il retrouverait Siobhan, coûte que coûte. Le vent souffla doucement, comme pour approuver son serment, et les runes sur les pierres s'éteignirent lentement. Déclan sentit une étincelle d'espoir, mais il savait que son chemin ne serait pas facile. Ce cercle de pierres, il en était certain, était la première étape d'une longue quête à travers un monde qu'il ne comprenait pas encore pleinement. Avec pour seule arme son amour pour Siobhan, Déclan se prépara à affronter l'inconnu. La forêt semblait plus sombre ce soir-là, enveloppée d'un silence oppressant. Les arbres noueux s'entremêlaient comme des gardiens secrets, leurs branches semblables à des bras tendus vers Déclan, qui avançait à pas prudents. La lumière d'une lune voilée par des nuages argentés illuminait à peine son chemin. Une intuition inexplicable l'avait conduit jusqu'à une clairière qu'il n'avait jamais vue auparavant. Au centre, une cabane vacillante se tenait là, bâtie de pierres anciennes et recouverte de mousse. De la fumée s'échappait de sa cheminée de travers, formant des spirales dans l'air nocturne. Déclan hésita. Mais l'amour et le désespoir qui le rongeaient depuis la disparition de Siobhan l'emportèrent sur sa prudence. Il s'approcha de la porte en bois, ornée de runes lumineuses gravées à même le matériau. Avant qu'il ne puisse frapper, elle s'ouvrit dans un grincement prolongé. Une voix rauque, aussi ancienne que le vent lui-même, l'invita à entrer. « Entre, Déclan O'Connell. Je t'attendais. » À l'intérieur, la pièce était baignée d'une lumière chaude et dorée, provenant d'une multitude de bougies et de lanternes suspendues. Assise sur un trône de racines tressées, une vieille femme, dont les yeux scintillaient d'un bleu irréel, semblait ne faire qu'un avec l'endroit. Sa chevelure argentée s'étendait comme une cascade autour d'elle, et un bâton noueux reposait contre son siège. « Qui êtes-vous » murmura Déclan, la gorge serrée. « Je suis l'oracle des anciens, gardienne des secrets du Cid et de la destinée des mortels comme toi. Je sais pourquoi tu es ici. Tu cherches ton aimée, la belle Siobhan. » À l'entente de son nom, Déclan se redressa. « Où est-elle ? Dites-le-moi, je vous en supplie. » L'oracle le scruta longuement avant de répondre. « Siobhan est prisonnière des 9 mondes celtiques. Caëlan l'a enchaînée à un destin qui n'est pas le sien. Pour la libérer, tu devras franchir les portails entre ces mondes et accomplir une épreuve dans chacun d'eux. Chaque épreuve te rapprochera de la vérité derrière la malédiction qui pèse sur ton amour. » Déclan fronça les sourcils, son cœur battant à tout rompre. « Et si j'échoue ? Alors, non seulement tu perdras Siobhan pour l'éternité, mais toi aussi, tu deviendras l'esclave des lois du Cid. » L'oracle se leva, tendant une main frêle mais ferme vers lui. « Tu auras besoin de ceci. » Elle ouvrit sa paume, révélant un petit talisman en forme de triskelion,
forgée dans un métal noir scintillant. Au centre brillait une pierre verte, qui semblait vibrer doucement au contact de la lumière. Ce talisman te protégera des illusions des cides et des dangers des mondes que tu t'apprêtes à traverser. Mais sois averti, son pouvoir n'est pas infini. Utilise-le avec sagesse. Déclan prit l'objet avec une révérence silencieuse, sentant une chaleur rassurante se propager dans sa main. Et où se trouve le premier portail? L'oracle fit un geste vers une carte gravée dans la pierre du mur. Les 9 mondes y étaient représentés comme des sphères entrelacées. Elle posa un doigt sur la plus basse, entourée de racines, Anne, le monde souterrain. Tu commenceras ton voyage là-bas. Mais souviens-toi, chaque monde te testera. Tes forces, tes faiblesses, et ton cœur seront mis à l'épreuve. Prépare-toi, Déclan, car tu n'as pas seulement à sauver Sioban. Tu devras également te sauver toi-même. Le fermier, si simple autrefois, sentit le poids écrasant de son destin. Pourtant, en serrant le talisman dans sa main, il trouva une résolution nouvelle. Je ferai tout pour elle. L'oracle esquissa un sourire mystérieux, un éclat de tristesse dans son regard. Alors que les dieux soient avec toi, Déclan O'Connell. Le premier pas de son périlleux voyage venait d'être franchi. Déclan passa à travers le portail, le talisman dans sa main émettant une lueur constante, comme pour le guider dans l'inconnu. Lorsqu'il ouvrit les yeux, il découvrit un monde suspendu dans une étrange immobilité. Les arbres immenses, aux feuilles argentées, ne bougeaient pas malgré une brise inexistante. Des rivières scintillantes coulaient, figées dans leur élan, comme si le temps lui-même s'était arrêté pour respirer. Il était à Anne, le monde souterrain où le passé et le présent se confondaient. Une atmosphère pesante l'entourait, comme si chaque pierre et chaque ombre portait un secret trop lourd à dévoiler. Alors qu'il avançait, une silhouette éthérée émergea des brumes. C'était un vieil homme, mais son apparence changeait constamment. Une seconde, il semblait robuste et sage, la suivante, frêle et presque spectrale. Ses yeux, cependant, restaient constants, perçants, comme s'il pouvait lire dans l'âme de Déclan. « Bienvenue, mortel, dit l'esprit, sa voix résonnant comme un écho dans une caverne profonde. Je suis le gardien du premier monde. Pourquoi viens-tu troubler la paix d'Anne? Je cherche à libérer Sioban, répondit Déclan avec fermeté. Le gardien esquissa un sourire énigmatique. Sauver l'amour d'un cid, une tâche noble, mais dangereuse. Avant que tu puisses continuer, tu dois te prouver digne. D'un geste de la main, il fit apparaître un miroir translucide, flottant dans l'air devant Déclan. Le miroir semblait vivant, sa surface ondulant comme une eau calme. Regarde, ordonna le gardien. Déclan approcha, hésitant. Lorsqu'il croisa son reflet, il ne vit pas seulement son visage. Il vit ses échecs, ses doutes et ses peurs les plus profondes s'étaler devant lui. Il se vit enfant, incapable de sauver son jeune frère de la noyade dans une rivière en crue. Il revit les regards accusateurs de sa famille et la culpabilité qui le rongeait depuis. Puis, il vit une version de lui-même abandonnant Sioban, effrayé par les épreuves à venir. Chaque vision était un coup de poignard dans son âme. « Que vois-tu » demanda le gardien. « Moi-même, » murmura Déclan, brisé. « Mes erreurs. Mes échecs. » Le gardien hocha la tête. « Et que vas-tu en faire » Le cœur lourd, Déclan serra les poings. « Je ne peux pas changer le passé, mais je peux choisir ce que je fais maintenant. Je ne fuirai pas, peu importe la douleur ou les obstacles. » Le miroir trembla, puis éclata en une pluie d'éclats scintillants, qui dansèrent autour de lui avant de disparaître. Le gardien sourit, cette fois avec une pointe de respect. « Tu as affronté tes peurs sans détourner les yeux. C'est la première leçon, accepter le poids de ton propre cœur. » D'un mouvement de la main, il fit apparaître un parchemin ancien, où des runes lumineuses brillaient doucement. « Voici ton premier indice.
Il t'apprendra que la malédiction qui te lie à Sioban trouve ses racines dans un pacte oublié entre nos deux mondes. Les Sids et les mortels étaient autrefois liés par un accord sacré, mais l'avidité et la trahison l'ont brisé. Déclan prit le parchemin, le remerciant avec une sincérité tremblante. Suis les runes, ajouta le gardien. Elles te guideront vers le prochain portail. Mais souviens-toi, chaque épreuve sera plus difficile que la précédente. Alors que le monde d'Anne commençait à s'estomper autour de lui, Déclan sentit une détermination renouvelée se former en lui. Il savait maintenant que sa quête ne consistait pas seulement à sauver Sioban, mais aussi à comprendre les forces qui avaient façonné leur destin. Et ainsi, armé de son premier indice, il se prépara à affronter le prochain monde. Le vent rugissait autour de Déclan alors qu'il franchissait un nouveau portail, son talisman scintillant faiblement. Il était épuisé par les épreuves qu'il avait déjà traversées, mais une flamme tenace brûlait en lui. Chaque monde qu'il explorait dévoilait un fragment de vérité, tout en testant sa détermination et son amour pour Sioban. Le deuxième monde, un désert de cendres où le soleil ne se couchait jamais, l'avait forcé à négocier avec des esprits de feu. Il ne respectait que la force et la ruse. Pour obtenir leur fragment de la vérité, des clans avaient dû allumer une flamme éternelle dans un creux volcanique, tout en déjouant leurs attaques perfides. Dans le troisième monde, une forêt gelée où chaque souffle cristallisait l'air, il avait résolu une énigme posée par une ancienne dryade. L'énigme portait sur les cycles du temps et la nature du sacrifice. Une réponse erronée aurait scellé son âme dans un arbre pour l'éternité. Mais c'était dans le quatrième monde que Déclan avait été le plus ébranlé. Il s'était retrouvé face à une vision terriblement réaliste de Sioban. Elle était assise au bord d'un lac aux eaux noires, ses yeux étincelants de larmes. « Déclan, murmura-t-elle d'une voix tremblante, pourquoi persistes-tu? Tu ne peux pas me sauver. » Il s'était précipité vers elle, mais ses pieds s'enfonçaient dans une terre boueuse, le ralentissant à chaque pas. « Sioban. Je ne renoncerai jamais à toi. » Elle secoua la tête, désespérée. Chaque pas que tu fais t'éloigne de la vie que tu connaissais. Kaelan est plus puissant que tu ne peux l'imaginer. Tu perdras tout, même toi-même. Ces paroles le frappèrent comme des coups de poing. Il s'arrêta, le souffle court, et fixa son regard sur elle. Était-ce vraiment Sioban, ou une illusion destinée à le briser? Si c'est toi, dit-il avec fermeté, tu sais que je ne reculerai pas. Peu importe le prix. À ces mots, la vision se dissipa, ne laissant qu'une brume froide et un silence oppressant. À chaque étape, Déclan accumulait des fragments de l'histoire ancienne entre les Sids et les mortels. Il apprit qu'un pacte avait été scellé il y a des siècles, liant les deux mondes par une magie sacrée. Les Sids offraient prospérité et protection aux mortels, mais en retour, ils exigeaient un tribut, une âme humaine choisie parmi les plus pures. Lorsque les mortels, guidés par leur propre orgueil, décidèrent de rompre ce pacte en trahissant les Sids, une malédiction fut jetée. Ce fut Kaelan, l'un des plus puissants seigneurs, qui instaura ce châtiment éternel. Il jurait de ne jamais permettre l'union véritable entre un Sid et un mortel. Dans le cinquième monde, une mer sans fin où les étoiles semblaient se refléter à l'infini, Déclan dut naviguer seul sur une barque minuscule. Des voix s'élevaient des profondeurs, murmurant des promesses de pouvoir et de réconfort si seulement il renonçait à sa quête. Les murmures devinrent des cris perçants, mais Déclan se recroquevilla, tenant fermement son talisman. Il se répéta une seule phrase, encore et encore, l'amour est plus fort que le doute. Enfin, il atteignit une île où un nouveau fragment l'attendait. Il révéla un secret sur Kaelan, il avait lui-même autrefois aimé une mortelle. Cette trahison personnelle l'avait transformé en un être amer et vengeur, déterminé à empêcher quiconque de vivre ce qu'il avait perdu. Déclan continua son périple, affrontant des monstres, des énigmes, et des épreuves qui testaient sa foi en Sioban et en lui-même. Chaque vision troublante de son amante, chaque voix qui cherchait à l'égarer, le rapprochait paradoxalement d'elle. Sioban,
murmura-t-il un soir, alors qu'il s'asseyait près d'un feu dans un monde silencieux et désertique. Je ne sais pas si tu peux m'entendre, mais je t'aime. Peu importe les obstacles, je trouverai un moyen de te libérer. Son talisman, étrangement, brillait d'une lueur plus chaude cette nuit-là. Et dans les ombres, là où Déclan ne pouvait pas voir, une figure observa un instant avant de disparaître. Siobhan, enfermé dans une cage dorée, sentit une chaleur dans son cœur, preuve que l'amour de Déclan la touchait encore, malgré la distance. Le 9e monde était différent de tout ce que Déclan avait traversé jusque-là. Ici, les frontières entre le réel et l'illusion semblaient floues. Les paysages changeaient à chaque pas, une mer d'étoiles se transformait en une vallée verdoyante, qui à son tour devenait une plaine brumeuse. Pourtant, au cœur de ce chaos, Déclan sentait une certitude, il était près du but. Son talisman, qui l'avait guidé à travers tant de dangers, vibrait faiblement, comme s'il peinait à contenir l'énergie du lieu. Il s'avança jusqu'à une clairière où trônait un grand miroir d'eau, immobile comme une surface de verre. Une silhouette éthérée émergea du reflet, une figure féminine enveloppée d'un voile de lumière, l'esprit gardien du 9e monde. « Tu es arrivé au bout de ton voyage, Déclan, dit-elle d'une voix douce, mais chargée de gravité. Es-tu prêt à entendre la vérité ? Le jeune homme hocha la tête, le cœur battant. L'esprit l'entoura d'un cercle de lumière, et des images commencèrent à danser autour de lui. Il vit Siobhan, jeune et insouciante, rire dans les prairies du Cid. Elle semblait si différente de la femme qu'il connaissait, moins marquée par la gravité des responsabilités et des interdits. Puis il la vit rencontrer Caëlan, un Cid au charisme froid et impérieux. Il était évident qu'il désirait la belle Cid, mais elle gardait toujours une certaine distance. Le Seigneur a voulu faire de Siobhan sa reine, expliqua l'esprit. Mais elle a refusé. La scène changea, montrant la jeune femme rencontrant un mortel pour la première fois. Ce n'était pas Déclan, mais un homme qui partageait la même lumière dans le regard. Ils riaient et parlaient, ignorant que Caëlan les observait, les yeux brûlants de jalousie. Elle a défié les lois des Cids en s'attachant à un mortel, poursuivit l'esprit. C'était une trahison impardonnable pour Caëlan. Lorsqu'elle refusa de se soumettre à lui, il utilisa son pouvoir pour créer une malédiction. Déclan vit alors une scène qui lui serra le cœur, Siobhan, enfermée dans une cage d'or, entourée par des chaînes invisibles. Il a juré qu'elle ne connaîtrait jamais le bonheur. Chaque fois qu'elle aimera, son partenaire devra braver des épreuves insurmontables, ou périr. Les images s'arrêtèrent, et Déclan sentit une lourdeur peser sur ses épaules. Alors, je suis juste un autre pion dans son jeu, demanda-t-il d'une voix rauque. L'esprit le fixa avec intensité. Non, Déclan. Tu es différent. Siobhan t'a choisi, malgré tout. Vous partagez un lien que ce monstre ne peut briser. Votre amour est à la fois votre force et votre faiblesse. L'esprit tendit la main, révélant une clé d'argent. Cette clé te mènera à Caëlan. Mais sois averti, l'affronter ne sera pas suffisant. Il ne peut être vaincu par la force seule. Tu devras trouver un moyen de briser la malédiction. Déclan prit la clé, ses doigts tremblant légèrement. Que dois-je faire pour briser cette malédiction ? La réponse se trouve en toi, répondit l'esprit. Caëlan ne peut être vaincu que si tu acceptes pleinement ce que signifie aimer Siobhan, dans toute sa complexité et son danger. Les mots énigmatiques résonnèrent dans l'esprit de Déclan alors que l'esprit s'évaporait. Il resta un moment immobile, fixant le miroir d'eau qui s'assombrissait peu à peu. Son amour pour Siobhan était-il vraiment assez fort pour affronter un être aussi puissant que Caëlan ? Il serra la clé dans sa main, sentant une résolution froide s'installer en lui. Peu importe les risques, il n'abandonnerait pas. J'arrive, Siobhan, murmura-t-il avant de tourner les talons et de disparaître dans les ombres, prêt à affronter son destin. Déclan sentit le frisson du monde du Cid envelopper sa peau lorsqu'il traversa le voile magique.
Il se tenait maintenant sur un champ de bataille étrangement silencieux, une vaste plaine entourée de falaises argentées qui semblaient vibrer d'énergie. Devant lui, trônant sur un char de lumière, se tenait Kaelan. Le seigneur Cid dégageait une aura de puissance glaciale, ses yeux perçants reflétant autant de mépris que de malice. Alors, le mortel revient, dit Kaelan d'une voix suave, mais venimeuse. Es-tu venu pour mourir, humain? Déclan serra le talisman donné par l'oracle dans sa main, le cœur battant mais la volonté inébranlable. Je suis venu pour Sioban, et pour mettre fin à tes manipulations. Kaelan éclata de rire, un son qui résonna comme un écho infini dans le paysage. Penses-tu pouvoir me défier, toi, une simple créature de chair et de sang? Le Seigneur leva une main, et le ciel au-dessus d'eux se fendit en un tourbillon de lumière et de ténèbres. Des lames d'énergie jaillirent du sol, tournoyant autour de Déclan. Le combat commença avec une brutalité sans pareille, chaque mouvement de Kaelan déclenchait une explosion de magie, mais Déclan, grâce aux épreuves qu'il avait surmontées dans les 9 mondes, anticipait ses attaques. Tu ne peux gagner. Rugit Kaelan en lançant une vague de feu argenté. Peut-être pas seul, répliqua Déclan. À cet instant, une lumière dorée éclata derrière lui. Sioban apparut, vêtu d'une robe qui semblait tissée d'étoiles. Son regard, empreint de puissance et de détermination, rencontra celui de Déclan. Tu n'es pas seul, murmura-t-elle, sa voix comme une mélodie. Ensemble, ils se tinrent face à Kaelan, unis dans leur amour et leur détermination. Sioban tendit ses mains, invoquant une énergie lumineuse qui enveloppa Déclan. Il sentit sa force se décupler, mais aussi son lien avec elle se resserrer. Notre amour est notre pouvoir, déclara la belle. Kaelan, furieux, intensifia ses attaques. Mais Déclan, utilisant les connaissances acquises dans les 9 mondes, identifia une faiblesse dans sa magie, l'orgueil de Kaelan était son talon d'Achille. Tu es puissant, mais seul, dit Déclan en défiant Kaelan. Tu n'as jamais compris ce qu'est l'amour. Ces mots semblèrent déstabiliser le seigneur Cid. Sa magie vacilla un instant, juste assez pour que les jeunes amants combinent leurs forces. Sioban canalisa son pouvoir à travers le talisman de Déclan, créant une onde d'énergie pure qui brisa les chaînes invisibles qui les liaient à Kaelan. Non! Hurla le monarque en voyant son emprise s'effondrer. L'onde de lumière explosa, balayant Kaelan et dissipant sa magie. Le ciel, auparavant sombre et menaçant, s'illumina de couleurs éclatantes. Les falaises d'argent tremblèrent avant de se transformer en une forêt luxuriante, signe que l'ordre naturel du monde du Cid était restauré. Kaelan, affaibli, disparut dans un tourbillon d'ombre, son règne de terreur terminé. Déclan, haletant, se tourna vers Sioban. Est-ce fini? Elle hocha la tête, un sourire éclatant illuminant son visage. Oui, mon amour. Grâce à toi, nous sommes libres. Ils s'enlacèrent, leur cœur battant à l'unisson, tandis que le monde du Cid chantait une mélodie douce en leur honneur. Mais une question restait en suspens, à quel prix leur amour pourrait-il continuer à exister entre deux mondes si différents? Ils savaient que leur combat n'était peut-être que le début d'un nouveau défi. La clairière brillait d'une lumière surnaturelle, baignée par le halo d'un cercle de pierres anciennes. Sioban et Déclan se tenaient au centre, les mains entrelacées, entourés par des symboles runiques gravés dans l'air lui-même. L'heure du choix était venue. Une voix résonna autour d'eux, grave et impitoyable, celle de l'esprit ancestral du Cid qui présidait le rituel final. Pour briser la malédiction, un sacrifice doit être fait. Toi, Déclan, mortel intrépide, dois choisir, demeurer parmi nous à jamais ou retourner dans ton monde, mais sans Sioban. Il sentit son cœur se serrer. Le poids de cette décision semblait écraser son âme. Il regarda sa bien-aimée, ses yeux brillants d'une lumière douce mais résignée. « Je ne veux pas te perdre, » murmura-t-il, la voix tremblante. Sioban posa une main sur sa joue, son sourire empreint de tristesse.
Tu m'as donné plus que je n'aurais jamais osé espérer, Déclan. Mais nous devons être courageux. Il tourna son regard vers l'esprit. Si je reste, je perds tout ce que je suis. Si je pars, je perds tout ce que j'aime. Est-ce vraiment un choix? L'esprit resta silencieux, implacable. Siobhan serra la main de Déclan. L'amour, mon cher, ce n'est pas toujours de posséder. Parfois, c'est de laisser partir. Un frisson glacé traversa le jeune homme, mais il comprit la vérité de ses paroles. Leur amour, bien qu'intense, n'avait jamais été destiné à survivre dans un monde ou l'autre. Je choisis de briser le lien, dit Déclan, sa voix emplie d'une douleur sourde. Les runes autour d'eux s'illuminèrent, brûlant d'une intensité aveuglante. L'énergie du lien entre eux se dissipa, déchirant le tissu magique qui les unissait. Siobhan leva une main tremblante, une larme cristalline roulant sur sa joue. Tu es le meilleur des hommes, Déclan. Je ne t'oublierai jamais. Et je ne t'oublierai jamais, répondit-il, la gorge serrée. Alors que les pierres anciennes s'effondraient et que le royaume féerique commençait à disparaître, Siobhan recula lentement, son corps s'estompant dans un nuage de lumière. Souviens-toi de moi, murmura-t-elle dans un dernier souffle. Puis elle disparut, emportant avec elle la magie du Cid et une partie du cœur de Déclan. Le jeune homme se réveilla dans la lumière douce du matin, allongé dans les hautes herbes près de son chalet. Tout semblait inchangé, mais il savait que rien ne serait jamais pareil. Il retourna à sa vie de fermier, mais son regard portait désormais un éclat de sagesse et de mélancolie. Les nuits, il rêvait de Siobhan, de ses rires cristallins et de ses cheveux scintillants comme la lune. Les habitants du village remarquèrent son changement. Certains disaient qu'il avait vu un ange, d'autres, qu'il était devenu un homme béni par la forêt. Mais Déclan ne cherchait ni gloire ni reconnaissance. Il portait en lui le souvenir d'un amour qui avait transcendé les mondes, un amour immortel mais inaccessible. Et chaque soir, au coucher du soleil, il regardait vers la forêt, murmurant un doux adieu à celle qu'il aimerait pour l'éternité.